Nikong dang tajung salem ajak dangi abener. Asenok ken kar dena atatsü, ni ojang ka dagi sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, anogo tajung moatsüogo, taküm tajung onok nisung shirem nai agütsü nung ne tenüng asanger, tang nung nütsüker mapang tatsüka nung agi ne ken atendang, ne temoatsü ne taochi laniba onok nisung shirem tenüng nida, Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungba ama sa. Amen. Ken züngdangba 74, hymn number 74. Ken züngdangba 77, hymn number 77. 79, hymn number 79. Bethlehem yimdong Yisu Khrista asoshi aji zülua lir. Tashi temetet Yisu oshir, parnoki pa nguogo. Pa tekümzüktsü, yangi angashiba Yisu, pa tekümzüktsü, lai nungi ni metet. Galil tzüyim nung Kibuba jajadang, tesemi pa anga. Ajema ajema liang ta ashi, tesüngmangtsü ka lir. Pa tekümzüktsü, yangi angashiba Yisu, pa tekümzüktsü, lai nungi ni metet. Yisu Khrista Bethany nung alidang, leper tsüngdang nokdang, Lazar shia rongdang, pai ayimter, Lazar shia rongdaktsü. Pa tekümzüktsü, yangi angashiba Yisu, pa tekümzüktsü, lai nungi ni metet. Calvary kangki nung tasü aremzü, shitak kümtetdakba. Aser pai tebu dang mepishitsü, parnok dang tai tokangma. Pa tekümzüktsü, yangi angashiba Yisu, pa tekümzüktsü, lai nungi ni metet. Ken züngdangba 447, hymn number 447. O temeshi, aonung tetilusa Ken züngdangba 75. Hymn number 75. Ken züngdangba 88. 88. Tukong 1 aser 3 ji tendi. Temeim amangba purtem, tanü December 24, 2023 aonung yangi koinaka arua lir, ni aser ozü kibongi ajak dangi Christmas salem abener. Asenoki jungjunga bilemdangra banga, aika iba lima nungi pilaogo. Shibai metet taküm 2023 Christmas yabo sentong balala ernemer liasüba, saka yashi tashi nung, mesüra bangla tanü tashi nung, taküm aika samaogo. Sa tanübo Tsüngremer taochi olura masü no. Asenok yangi arishia yutsüba ya, arishia yutsü yongdang asenok yangi arua mendet. Ken jungjunga bilemdangra bangla, Tsüngrem taochi ya angati taochi asenok nem agütsüba. Süra bangla asenoki kechiba Tsüngrem sendoka yutsütsüka. Yangi alima tensem balala nung azü tokshiba agi sünga lir. Külen asünung, asen kiyonger külen asünung, mesüra bangla ano alima tesem balala nung war agi dang sünga lir. Saka tanübo asenok yangi yimjung Yisu Khrista asotsüba asenoki yongya süda atar. Aser ibaji taong nung ya lir. Taong nung ya tesüngmangtsü aonung ka lir. Ajaki yongyaba tesüngmangtsü aonung. Aser iba aonung ya asenoki Yisu Khrista asüngba ya asotsü ta aser taong nungba ya ternemshiba balala lir. Karbo shibai metet parubaji shitak nung pom tulutiba apoktsü. Ni Yisu Khrista asoba yamaji agizüktsü ta lir karbo. Karbo temulungjang nung, oya Yisu, na ni kü menen alangzüktsü asoshi arua lir. Arutsüba lir, anungji na kü temulungjangi aidangma ta karbo yamaji sarasadema ernemba lir. Karbo ano yangi mena lirong nung, iba sentep ya temerbo, ni iba sentong jagi aotsü, iba sentong jagi aotsü ta bilema aika mena litsü akoka. Saka item ajakji asenoki ken ama di. Christmas ya occasion ka masü o. Mesüra bangla tsüngküm mungbo dang sentong ka dang masü o. Saka asenok Yisu Khrista asenok temulungjang nung südaktsüra bangla, every day is a new day, every day is a Christmas for each one of us. Asenok temulungjang nung Yisu Khrista südaktsüdi ta ni ibaji maneni ayongzüker. Asenok tanga ajak yutsür yangi temulungjang nung, taong nung sentepa lirtem ajunga, temoatsü ngur aotsüsa, sarasadema mendeni ta iba o tatsüka jagi ayongzüker. Yangi asenoki, asenok ket nung program aliasü nung, ni kecha sentong zünga mashir, yangi Christmas ken den mapang choir temi agiogo, kanga dang pelar, yangi asenok sentep tenzüka, iba sentep nung lenitsü asoshi ken züngdangba 85, hymn number 85, Temeshi Tesüngjem Aonung. Asenok iba 85 ya ajak külemi noktaker tendi. asüa lir, kümtetba asüa lir. Temeshi, tesenja, Tsüngremi yimsangwa, pa tejak nungi yaloktsür, Yisu asoba agi, alangzükba dakji, alangzükba dakji. Amentsü. Iba tekülem leniba Tsüngrem dang temoatsü meshia sarasademtsü asoshi yangi Mrs. M. Narola Jamir dang asüngdanger. Sarasademer. O tesüngmangtsü, teti tatem maka anüng alir tianglur Oba Tsüngrem. Onoki ne tenüng asanger, sentsüwangshi tetushi konang ajak ne nem agütsür, onoki na külemer, kechiyong na ozü Tsüngrem, Oba, nai onok yanglu, nai onok tangu sashidaktsür, araksüdaktsür, taküm lidaktsür. O Tsüngrem, shisadanga ne temoatsü ma nung renloka alitsü, nai onok nem maongka agütsüogo ne Kibuba. Onoki kanga dang pelar, ne nang asanger. Ajisaka ozü meimchir metok mepri agi sünga lir. Nai angati alangzükba taochi dak alaka onok dak na pelatsü kecha maka. O Kibuba, nai ozü menen tatok agüjang. Onok meshitetjang. Na külemdang, na tsüngdang, ozü tekülem taki züktettsü südakjang ne ta onoki sarasademer. Oba, iba Christmas benjong mo, onoki sarasadema yongya sütata, onok nem nai taküm moatsüogo ne Kibuba, kanga dang pelar. Atangji meimchir ama, iba küma 2023, onok taküm kibongtem tia tensa balala ajangogo ne. Kibongtem aika nung tajepba mangyimba tia ajurugo. Shirang yipten nung koda masü tia liogo. Kibong khuret agi kokroka neneter maraksütepba tia kibongtem nung ajurugo ne Kibuba. Taküm sentong tamakok anguba koda masü tia ajangogo ne Kibuba. Saka o temoatsüba Tsüngrem, onok amang tia nung koda masü alidang, Tsüngremi bichir Yisu Khrista alima yokba, amang nung aliba purtemi tesangwa anguba ama, tia mapang balala ajangdang ozü mulungjang nung ne tesangwa yaloktsüogo. Nai onok nem timla tasen agütsü, onok nem tashi tasen agütsü, O Kibuba. Tarutsü nüklang mangdang olushia kümdaktsüogo. Atangji taneptsü shi temang tanela nai anep, nai yamaji moatsü. Tsüngremer taochi nung ya tashi nai onok kani arogo ne ta, tetushi sentsüwangshi konang ajak ne nem agütsür. Oba, kümir jangan aser ta tejaklen, Tsüngrem ajaso chir alima yokba anogo ya, aya, Kibuba, tesüngmangtsü ne onok pelateper. Iba temoatsü ajanga onok bendanger ainer sendoka aliba pur liasü akok. Saka tanü Tsüngrem chir küma, kotak semanger Tsüngrem kinunger temeshipur rongnung onok tendaktsü. Aser alima nung pelanü tenüngsanga Tsüngremer taochi langpang nung ne yimli nung chimdaktsüba ya temata masü. O Kibuba, kanga dang pelar ani. Tang iba Khrista asoba benjong amongdang, Tsüngremer angati taochi ya mesem meto masütsüsa, taba kübok aser yangi mena lirtema, koi ka taküm nung Yisu kibur kümtetdakba ta mejangja lir. Ne tekümtet, ne angati sentisa agi alangzükba, Yisu asoba benjong amongdang alangzükba otsü Christmas tamendakdak lir. Iba otsü Calvary otsü mamadoktsü, Tsüngrem na bushiba mapang südakjang ni ta onoki sarasademer. Oba Tsüngrem, onoki yamai lir. Pelar ne nüng asanger saka mepelatettsüsa, kibongtem nung tasüba mangyimba ajeba tanga lir, O Kibuba. Kibongtem nung ayakua temba lir, hospital balala nung lir. O Tsüngrem, onoki parnok asoshi bilemteter, menungraba, O Tsüngrem, temeimba temakai küma toker, Tsüngrem timla samar lir. Na kotak tenyar tepela osang ola jagi parnok mulungjang nung jembiang ni Kibuba. Timla tasen agüjang, tesüneptsüba ne tenangzükba, par mulungjang nung na inokjang ni ta onoki sarasademer. Alima tesem balala nung Christmas mamongtettsüsa, Oba timtem lir, rara lir, Bethlehem yimti, na asoba yimti nung Christmas mamongtettsüsa lir. O Tsüngrem, item purtem danga nai aochiang yimjung alima nung arudakjang. Yisu enti alima nung, alima tesem balala nung, Christmas mapang, Yisu asoba benjong sentong amangba purtem temoatsü mangutsüsa samyang jenti lir. Tanga yimsü amangertemi lendong agütsüba, bomyinjang pokloktsüba tema lir. Onoki iba tema ka sarasademer tongtibangsa enti alima, onok aliba country, Tsüngrem nai amangba purtem satema na külemtettsüsa, iba mapang mapa tamajung inyaktsü sentong atongba purtem nai raksajang ni, na külemertem nai moajang ta onoki sarasademer. Taonung yangi Kibuba, sentong lenir tenzüker külen, kendener, temeshi lai azünger, Christmas ayongzüker, ano saya balala ajanga sentong jenti lir. Onoki ne taochi kanga kanger, Oba, nai meshitetjang, sentong nung shilem agir ajunga nai ajungketang, mena lir, tekülemer ajak temoatsü angutsüsa, kotaker temeshiba tanela arung, Tsüngrem sentong ajunga, nai bendanga kia onok moajang ni ta, sentsüwangshi ajak ne nem agüja sarasademer Oba, teti na sasang. Amen. Süngdong number 3, temeja ken, taintet lanur in charge, Miss Moakümla Longchar, Mister Bendang Wabang, tang parnok nem mapang agütsür. Kanga dang pelar, tetezü tajung dang masü saka ano, kensa kanga dang tajung, temenung ratsü ka dang angago, kentenertem maneni dang ano Tsüngremi moajang. Tang number 4, lai azüngtsü, Miss Yashi Chungla, Tenüngsang Ken 22, 27 nungi 31. Mister Tongtir Longkumer, Mezüng Peter 1:18 nungi 21, ta tang tena nem mapang agütsür. Tenüngsang Ken 22:27 nungi 31. Kin ajaki Kibubaji bilemtettsü, aser alima ajaklen nungi parnoki pa dangi meyiptsü, kin kidong ajaki pa dang külemtsü. Kechiaser yimliji Kibuba meyong lir, aser kintem madak pa yimsü aser alima nung jangratema alir ajaki pa madak apudaktsü. Aoyi dangi alur ajaki pa tsüngdang apudaktsü, aser kenlai pa asoshi alitsü. Tarutsü putui pa tenzüktsü, tarutsü putu dang nisungtemi Kibuba indang jembitsü. Ano mesüi aliba nüburtem dang pa temeshiba aser tekümzükba indang sangtsütsü. Ni tang azüngtsü laiji, Mezüng Peter tapu 1 tokong 18 nungi 21 tashi, ni yamai azünger. Nenok tetsü tebutem nungi benshia aruba amajok taküm yimsü nungi tesamatsüba oset hon mesüra taribi agi nenok alizük masü saka tarak aser pongmen maket san janu sentizü oda Khrista zü agi nenok alangzük. Aji meteta nenoki tetsübu nung nenok ainersa amungba mapang sidakjang. Alima meyangludang atangji pa alemli nungi shimteta liasü. Saka tarak, saka mapang tatembang nung nenok atema jungkai adok. Pa ajanga tasü nungi pa shia arudaktsüba aser pa nem sentsüwangshi agütsüba Tsüngrem dak amangertem nenok lir. Anungji nenok tamang aser timla Tsüngrem dak liang. Tsüngremi lai azünger ajungla aser tongtir maneni dang ano moajangma. Yangi number pungu dangi aludi, Christmas tayongzükba o Mrs. Atula, tang mapang lapoktsür. Temeim menden aser yangi sentepa aliba amangba purtem, nenok ajak dangi ni aser ozü kibongi Christmas tepela salem maneni bena arur, aser Tsüngrem tenüng kanga dang sanga yangi nokdaker. Tsüngrem tajung, aser pa temeim, onsara tulu agi taonung ni yangi nokdaka lir, Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Nenok ajaki kanga dang sarasademtsüogo, nenok temeim aser nenok sarasadem kanga dang pelaba metetdaktsür ano maneni, ni asoshi aser ozü kibong asoshi, nenok tamang sarasadem kanga dang nüngdaker ta asüba kanga dang mepishia metetdaktsür. Ni taonung asenok den laishiba tukong ka züngner, aser yang nungi asenok ajak ayongzüktsü. Mati kaket nungi, Mati tapu 1 tukong 23. Mati tapu 1 tukong 23 yamai azünger, Ajang tasüngteta yirji temang mazüngi akümtsü, aser jabaso ka asotsü, parnoki pa tenüng Emmanuel ajatsü, koba tetentsü Tsüngrem asen den lir. Taonung yangi, Emmanuel, God with us. Tsüngrem asenok den lir ta asüba ojang ka ajanga ni asenok ayongzükner sarasademer. Hallelujah. Ne nem sentsüwangshi konang ajak agütsür. O na tamarenba Tsüngrem, ne temeim aser ne taochi agi taonung ni aser yangi sentepa aliba pur ajak ne taochi nung onok ya tongteta arogo, ne dang pelar, ne tenüng asanger. Na tajung Tsüngrem, taochi aser temeim agi sünga aliba Tsüngrem. Taonung yangi koika sentepa liroba, ne ojang ka agi onok tayongzükba o jembidang onok ajak nai moajang. Aser ano media balala ajanga koika iba tekülem nung tena lir parnoka nai moajang. Temeshi tianglur taküm Tsüngrem, ne tatenba onok dangi arung, ne tesemdangba onok den liang. Yisu ajanga Tebu Tsüngrem dang sarasademer, oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Kanga dang sarasadema taliogo aser Tsüngremi iba mapang tajung, taküm tajung, iba temeshi pulpit nung nokdaktsüsa, taochi agütsü nung kanga dang pela yangi nokdaker. Ni taonung asenok ayongzüknübaji ojang ka, aser ibaji Emmanuel, God with us. Tsüngrem asenok den lir. Temeim atianutem, Tsüngrem asenok den lir. Tsüngrem kü den lir, ne den lir, aser asenok ajak den Tsüngrem tatenba lir. Asenoki iba o ya origin, koda aser iba o ya asenoki repranger bangla, iba ya Isaiah ainkari shinba o ka lir. Ahaz chuba, pa Yihuda nung chuba liasü, aser pai chubaba mapang nung, Tsüngremi Isaiah ainkar ajanga Israel nungertem den, pa nüburtem den jembiba. Isaiah tapu 7 tukong 14 nung asenoki iba ya zülua angutsü. Israel nungertem, Tsüngremi dang kümzüker sür nung, Tsüngremi parnok moatsür sür nung, parnok aneptsür sür nung, mapang mapang shia parnok Tsüngrem temeim nungi atsüngzüka aor, Tsüngrem dak mamangteti küma toker. Anungji, kodang parnok rara arur, parnoki chubatem dak yimlar, chuba dangi parnok teyari meshi aor, mesüra bangla shiranga talokdang, parnok tanga Tsüngrem dangi aor, Yihova Tsüngrem ajak takoksang Tsüngrem lir sür nung, parnoki ano Baal tsüngrem dangi aor, tsüngrem balala dangi parnok taneptsü bushi aor. Aser item ajakji Tsüngremi angur. Temeim atianutem, Israel nungertemi kechi inyaker, Tsüngrem dak mamangtetba, parnok atsüngzüka aoba, Tsüngrem temeim aser Tsüngrem ain tashi ama tokba, item ajakji Tsüngremi angur. Tanü asenok amangba purtem, Christiantemi kechi inyaker, kasaji Tsüngremi ngudagi. Anungji Tsüngremi parnok dang iba teimla o ya agütsü. Nenok asoshi teimla o, nenok tsükchir nung ya alangzüktsü asoshi, Emmanuel, God with us, Tsüngrem lir ja nenok den. Nenok den Tsüngrem lir ja. Aser nenok tsükchir nung ya alangzüktsü ja. Nenok tekangshi nungi kümzüktsü ja. Nenok shirang nungi aneptsütsü ja, ta asüba. Aser ibaji küm 400 shi sür külen, kodang Yisu Khrista Bethlehem nung aso, iba ya atalok. Iba ya Tsüngrem tesüngmangtsü ain tashi, alima nung jungkua ya tokba mapang ka liasü. Yisu Khrista Bethlehem nung asoba ya tesüngmangtsü Tsüngrem ain tashi. Aser Tsüngrem Yisu Khrista nung asenok den tatenba metetdaktsüba. Tsüngremji asenok den liasü, asenok den lir, ano alitsü. God was with us, He is with us, and He will be with us. Saka Tsüngrem meimchiri angatettsüsa, meimchiri angutsüsa, Yisu nung Tsüngrem jungkua ya tok, Emmanuel, pa asenok den lir. Iba Emmanuel, Dawid chubai pa taküm nung tesüngmangtsü kanga dang jangja ajangshia liasü. Pa ya shi, Tenüngsang Ken 23 tukong 4 nungdo yamai shia lir. Ni tasü aküm ayongküm ajanga jajaka, ni kecha lendong metsübutsü, kechiaser na kü den lir. Na kü den lir Kibuba. Dawid taküma, takümji kanga melarabo masü asako. Pa lanua arem nungdang sananük. Aser ibaja shiruru tesashiden rara, santem kümzüka pai anük. Aser kodang pa sangur aküm, tsükchiri dang pa arishi. Anungji pa lungpok nungdang, mesüra bangla aremi nungdang jenshia jajaba asenoki meta lir. Takümji kanga melarabo masü asü. Hawa dangji pa chuba menden ya tuako. Küm lir tashi pa yimsü asü ako. Saka taküm to ups and downs na, kanga dang tuli aluli, timtem nüksü mangyim, aika dang pa yajang. Saka item anogotem ajak nung Kibuba pa den atenba Emmanuel pai meteta liasü ja. Temeim atianutem, Tsüngrem tatenba na ya meteta lir ma, ne taküm nung, aser ner kibong nung. Tsüngrem tatenba asenok den lir sür nung, asenok aikati ano ibaji realize masür. Asenok lungsu lungbena jajadang, benjong bentsü jajadang, temeim atianutem, Tsüngremer tatenba asenoki realize masür, asenoki ibaji feel masür, odang südemdaktsür. Ozü kibong nunga, aser talisa kü taküm nunga, cancer tashidak den rara arudang, Tsüngremer tatenba kanga dang ano tali jangjaba mapang ka liasü. Pa temeim aser pa leniba onoki talidang metet, pa taneptsüba onoki talidang ajangshi. Tesüngmangtsü taküm Tsüngrem. Pa asenok den lir. Mapang kakabo azüng meyaka kibong nungi pilar, arogo nungi pilar, kecha aliba mapanga liasü. Saka item mapang ajak nung Tsüngrem tatenba Emmanuel, God with us. Tsüngremi ni lanani, Tsüngremi ni moatsü. Doctortemi teimla magütsür. Mozü agi teimla magütsür. Saka Tsüngremi Emmanuel, pa asenok den lir, aser mapang ajak nung Yisu Khrista dak ranglokdang, tiyanglur Tsüngrem dak ranglokdang, teimla tasen agütsür. Anogoshia pai kü nem teimla tasen agütsü, tashi tasen agütsü, taneptsü agütsü. Ashi nisung tashi kisüng agibo asenok nokdaktsü makoker, lawa tokti aser, collapse aser, saka ya ajak Emmanuel, God with us. Tsüngrem asenok den lir ja. Tsüngrem asenok den lir. Aser iba tashi jagi pai jajadaktsür ako. Iba temeim taochi jagi asenok kibongtem ya anir ako. Kü den Tsüngrem tena lir, kasa Tsüngremji ne den lir, aser ner kibong den lir. Temeim atianutem, iba Christmas ner kibonga koma mungdar, na koma renemdar? Crackers pokadang na Christmas amunger asü? Bomb ji pokadang na Christmas amunger asü? Temeim atianutem, mapang kar nungbo, nisung kari mir jangpai ka jagi bomb alia pokdaktsü aja. Na, iba kiyong nungdo, yangdo, yamaji angashidang nibo kanga dang temulungjang shiranga liasü. Iba tesüngjem Christmas, na ya koma amunger? Na bomb pokadang Christmas punga lira, nai ken shisadanga. Mesüra bangla na yi chimadang, yi benjong yangluadang, iba Christmas mung ya lira bangla, masü ako temeim atianu. Na ya ano ken jungjunga shisadangang. Taküm ya, mapang ya, kanga dang senti ako. Asenok taküm ya kanga dang senti ako. Asenoki iba ya odang masüdaktsütsüla ako. Benjong bentsü adang, longsu longben adang südaktsür asü. Item ajak sütem aotsü, saka Emmanuel, Tsüngrem asenok den teti alitsü. Aser pa tatenba nung pai asenok kümzüka anitsü. Pastor Mark Batterson pa yamai ashi, "We celebrate the blessing of God's presence with us at Christmas." Ni iba o jagi kanga dang temoatsü angu. Iba Christmas nung asenoki Tsüngrem tatenba benjong mung amunger. My dear friends, we are reminded of His presence as we celebrate this Christmas. Asenoki iba benjong amungdang, iba Christmas amungdang, pa asen den atenba, pa asen den aliba ano tali asenoki jangja meteter. Arung asenok ajak ano tali Tsüngrem den mapang endoka sarasadema aser Tsüngrem o zünga iba Christmas mungdi. Aser pa tatenba ne taküm nung, aser ne kibong nung ano tali meteta, asenok ajaki ibaji realize sa, asenoki iba ya mungdi. Asenok aiben benjong bentsü longsu longben nung Tsüngrem tatenba memeteter. Saka kodang asenok lenmang tasak jajar, taküm nung lenmang tasak ajangdang, asenoki pa presence, pa tatenba tali meteter. Temeim atianutem, longsu longben benjongba kanga dang junger, saka apart from that, asenok ajaki quiet time agitsü, sarasadema, Tsüngrem den mapang endoka, pa tatenba meteta asenok ajak iba Christmas mungdi ta ni, asenok ajak ayongzüker Tsüngremi asenok ajak maneni dang moajang. Amen. Tayongzükba tulu, Emmanuel, God with us ta asüba ajanga asenok ajak ayongzükogo. Tsüngremi oyala aser lar kibong ano maneni dang moajang. Asenoki nia ya, ni tanep ya anitsüba mapang nung iba ya ni Bible verse iba ya azüngtsü ta ni kenbo bilem. Saka ano Bible dang azüngerji, odang kecha mezüngli ta ser ni to. Emmanuel jibo kinang temulungjang nung God with us jibo mapang aruya dang mena liasü. Saka odang iba denji tangshia, oyalai iba tayongzükba tulu agütsüba ni kanga dang pelar, ano nia kanga dang temoatsü nguogo. Kechiyong asenoki reprangdang aor bangla, tanga religion kecha ya salvation magütsütet. Muslim asang, mesüra bangla Hindu asang, mesüra bangla tamangba yimsü balala balala alima nung tasüng lir. Saka kecha yimsü ya asenok nem tekümtet magütsütet. Saka Yisu Khristai dang asenok nem tekümtet agütsütet. Aser ibaji Emmanuel, God with us, teti tatem maka Tsüngrem asenok den lir. Kanga dang pelar, yangi tang tatembangbuba ken ni alutsü, ibaji, iba ken ya tener külen, number 7 nungji Christmas Saya Youth Ministry ta lir. Anungji ni kecha lepshia mashitsü saka iba ken number 83, ken number 877 amang nung, iba ya tener külenbo youth nem iba tanangba sentong ya bendanga agütsür. Asenok ajak külemi noktaker ken number 83 ji tendi. Tali, yoi, churang mozonga. Are, hani yo are, hang, anema. Aga, tali wa, ternem shima. Are, hani yo are, hang, kra. Ai, ta, ta. Nenokbo hani bia wa ya kechi? Süshi rang war na? Tsüngremi wa de. Hey, angjo. Tsüngremi wa. Süshi kechi amer? Tenla sen kui agütsütemji merang nung oda. Temulungjang chichiba nung aliang malia ji dang arbang o. Ana kibong kümer joko, küm 17 junger, nai meta lir to. Ni temulungjang chichiba nung alir ta. Ai, rongsen kaba. Ni ani rongsen ama aliba ma ya. Nü mulungjang aji aliba ama ya. Kanga taden. Ai, ya, ya, ya. Hang, muner. Ode, arung. Ambo, kaza liang no, ajangjo asen kima ya shir chir gai letra jar ken kaba de. What happened, old lady? Old lady, control your talk. Ner azü, ozü kima ohot yua aliba ajunga nguatsüba. Ra, na kodar kerang hoa aja. Ai, wa jalang no, time rok sütsü ni. Tantsü, o tantsü. Ya, nüpdang dang ya, shida sür. Na yi juma kalen koda tokteper aja. Dar, kilong. Ye, rongsen kaba azü. Uncle, uncle. Shiba! Pilatsübong Kibuba. Koi. Merry Christmas. Merry Christmas. Uncle, Christmas donation. Donation na. Shibai wa ya. Christmas mapang donation harua hanjang ta shibai yo. Christmas mapang pelateba ken tenüba hanjang shi. Kecha ya benena ner. Last oji. Ya noklang ra. Hendera kyang toker mi bako. Merry Christmas, pelatepang Kibuba. Telen, kechi na nemzür ya kidang mawa na ma. Kibong kurut ta. Kechi a. Ni kodor. Kidang mawa na. Hey! Orzo la, orzo. Ni tang orzo. Ayo, tao nunga kechi sür züzür ya. Asüba Yisu Khrista bilemloi dang waler ta ajir bang na wari. Ai, rongsen kaba. Bilemloi kidang süalir ta mashia wa. Bethlehem nung süalir ta shia wa. Ama ada jine. Sorry, sorry. Tailo. Nai, aki nüba me, anga beda zade. Aido, na to nungbo kechi den jungtsü kecha süa mali ao no. Peibo jungtsü tajung chitepa pelatepa Christmas amunger ko, asenbo ja aka maji do na. Ya kechi nung dak rongsen kaba jazüba ya, hena kaba jazüba. Hena kaba ya. Kila ya. Tali tija na shi. Temejang ne. Kecha lang. Aya. Aya, odang na Tsüngrem. Koba idi lakogo no ni joko. Odang nai dang, odang pongmang nung jembiang jo. Lakogo ni joko. Rongsen, Rongsen. Ne taküm kechiba yamai alir? Ni na alima yokbaji kiyonger den aser tangar den raratepa alitsü masü. Kibong nung mapelatep alitsü asoshi masü. Mesüra temesüba chiyongtsü agi temang raksatsü yokba masü. Aser kechiba na tangar dang tai matok ya lir? Ni yimjung chuba chir, ni nenok taküm alangzüktsü, menen ajak shidoktsütsü asoshi alimai aruba. Anungji nai dang iba temeim aser taochi magizükera ayata yasütsü. Adianu, tang mapang tajung alangzükama. Shiba! Shiba! Talin! Talin! Kibuba, ya na. Kü nungbo kecha tajung mali. Tetishia kinungtsü, kiyonger, jashidaktsü, kümshia, Christmas, yi Christmas amutsü. Tsüngrem, nai dang ni agizüksa lir. Tanü nungai ni melenshir. Talin, Tantsü. Re, ya no mang kecha. Hai, ko ya, Christmas ado ya. Hani bu ya re, tanü puang. Ai, kecha mushili no. Na hanle bia za dale, iji miole. Nibo tagar ko kecha mushili handap che diang ra. Ai, Tantsü. Na shia tulu ja. Ni melenshio. Tsüngremi na, kü nem tazok agütsüogo, ta shi na arung, arunema. Odi. Na shidakba na melenshir. Na ita shibai ni kanga dang pelar ko de. Na kecha melenshiba ya alima atema kanga dang tongtibang ako. Na melenshirbo asen yimya ajak melenshitsü nung koda. Taküm ya asenok kibong atema shidakba Christmas ya sütsü no. Aido, aja o. Hang ya kechi nyoker na. Ha ya ina kanga ina wer chir ji miyong ka. Ya, carol party ko run ro Maria. Unjo. Hey, hey. Koda, okolai dang ma tur dano. Okolai na nenok ita kenten dano ya kanga pelar ono. Arung, sungu marok ka na ajemer to arung. Arung, ka arung. Arung, arung, arung. Hang, hang, menang ai. Hong, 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 mena. Oh, aido. Hong, ya, ya, kole yangluba special song. Rongsen. Rongsen kaba. Oi, kara rang nang ya. Hina tang ja. Ya. Rongsen. Achi nangjo, achi nangjo. Oh, salama. Ibu zikena ya, sini ya wala. Da, na ki kena jangdi. Da sir. Ya, Christmas gift ka bener ja. Ko ya sure ji ya. Hey, o, nea, nea. Salama, salama. Merry Christmas. Merry Christmas, ne. Rongsen kaba, tanübo yima ja. Aya, onü, kobuba melengshiko o takümbo ima jemza ta nangzüko bai. Atangji de aji. Aya, onü, aoja, takümbo chichiba nung melengshiko. Tsüngremi yasüng kü nem tatok aozüko. Haka na onü, Yisu Khrista alimai temenenpur kümzüker ta ya shitak ano. Aya onü, ner adoda. Timtima ja shitaktsüba atema do. Taitoktsür ongli, taitoksang maji. Nang melenshidi sür ja tai matokta ja. Aya, nang melenshila kena tepalaba. Ai to aro. Ai to. Oi, oi, Christmas ji, hani ba ozo do, moner do ya. Ha, külemi dine. Kena rang no. Tula süshi dang amokte. Are, kot toko ayo ni. Hong, kena ma. Kena ne. Tantsü odang ja mashira mang. Kechi amo oda tebur jungar na. Ne? Chalo, ne? Asenok den sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, na onok dangi aruba, onoki tali jangja angateta temoatsü agir. Tanü nunga Kibuba Tsüngrem, timla tulu nung, ne dang sarasadema tenzükba ama, sentong lenir nungi tenzüker shilem agir ajak ajanga Kibuba nai onok moatsüogo. Item temoatsü bener dang onok senshira, iba temoatsü ya teti asoshi taküm nung amer, Kibuba na sentsüwangshia litettsü, ne dak amangba pur ajak den ne tateba metetdakjang. Yisu ne tenüngsang aser sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, aki